Къызгъанчны юсюнден таурух. Эртте-эртте бир да мардасыз бай киши болгъанды. Бай болгъанлыкъгъа, ол бек къызгъанч адам болгъанды. Иги атлары тургъанлай, аман атха минип, будайы тургъанлай, арпа ашап, зыкыл кийимлери тургъанлай, джыртыкъ чабырланы кийип айланнганды. Сора бир кюн ол кетип бара, эки джыланны тюйюше тургъанларына тюбегенди. Джыланланы бири чыммакъ акъ болгъанды, бири уа къап-къара. Ол киши эрлай атдан тюшгенди да, къамчини сермеп, хайда ура бергенди къара джыланны, ёлтюргенди. Ол къара джыланны ёлтюргенлей, акъ джылан бутларына чырмалып, кишини сау бол дегенча, бутларын сылап кетип тебирегенди. «Тоба уста, бу сейир затха къара», — деп, киши джыланны ызындан тебирегенди. Джылан барып, барып, бир уллу акъ къалагъа кирип, эшиклени ачып, дунияда болмагъанча бир ариу къыз болуп, кишиге: «Кел, джууукъ бол», — дегенди. Киши атын да алай тагъып, къалагъа кирип баргъанды. Кирип бара, къаланы ичинде бир къарт акъсакъал олтуруп тургъанын кёреди. Кишини: «Сау кел», — деп, къолундан тутуп, къатына олтуртуп айтханды ол. «Да бу къыз мени къызымды. Ол сен кёрген къара джылан а шайтанланы патчахыны джашы эди. Ол мени къызыма зор этерге кюрешгенинде, сен аны ёлтюрюп, мени къызымы къутхаргъанса. Энди не сюйсенг да тиле менден, бир затха огъай дерик тюлме», — дегенди. Киши сагъыш да этмей, къууанып, мал тилерге башлагъанды. Къыз а келип къулагъына шыбырдагъанды: «Сен мал тилеме да, малымы эркинлигин кесиме бер деп тиле атамдан». Киши сора къыз айтханча: «Малымы эркинлигин кесиме бер», — деп тилегенди. Ол алай айтханлай, хаджи бир кесек мыдах да болуп, ичинден: «Сеннге аны юйретген да, сен да тонгуз болугъуз», — деп да: «Сен кесинг билмегенликге менден бек уллу зат тилейсе. Сен мал тилемейсе, сен адам акъыл тилейсе. Алай болгъанлыкъгъа, мен сёзюме толу болургъа керекме. Бюгюнден ары малынгы эркинлигин кесинге береме», — дегенди хаджи. Киши хаджи алай айтханлай, эшикге чыгъып къараса, минген аты бир къолайсыз затчыкъ, ат джери андан да аман, атха мине тебиресе, юсюнде, айтханымча, атха минип тебиресе, юсюнде кийимлери садакъачы кийимледен эсе аман. «Мен бу атха бу джерни салып, бу кийимлени кийип, адамланы ичинде ыйлыкъмай къалай айланныкъма?» — деп, ашыгъып юйюне келгенди. Юйюне келип къараса, юйю бир къынгыр аман юйчюк. «Бу сагъатха дери мен бу юйде къалай тургъанма?» — деп, мал сатып, джангы юй ишлегенди. Андан джамчы кийгенди, джангы кийимле тикдиргенди, чурукъла ишлетгенди. Кесине минерге да бир иги ат сайлагъанды джылкъысындан. Сора ол кюн киши къартдан акъыл, насып тилеп алгъанын билгенди. Ол, багъалы сабийле, эм байлыкъ акъылды, кёрдюгюзмю? Насып да акъылдады. Не ишни да акъыл бла тындырыргъа боллукъду. Джаратдыгъызмы таурухну?